Penanganan Simple Ayam Norik, Prague. Halo, selamat siang. Kali ini saya akan menjelaskan. Kebetulan di sini saya ada yang ngorok. Ini bukan ayam utama, ini merupakan pelatih dan kondisinya ngorok. Meskipun pelatih harus kita obati. Kita pakai cara sederhana saja. Yang pertama, kalau ngorok itu enggak terlalu parah, kita pakai ini tetraklor. Caranya cukup simpel. Kita ambil 2 butir. Sebelumnya kita kolok dulu, kita buang lendir-lendirnya dulu. Kita ulangi kurang lebih 2-3 kali. Setelah itu tetraklor yang tadi, yang satu kita cekokkan seperti biasa, terus kemudian untuk yang kedua kita buka kapsulnya seperti ini, lalu kita taburkan ke bagian tenggorokan ayam tersebut. Kita ulangi sehari 2 kali, pagi dan sore setelah makan. Biasanya ngorok akan hilang dalam 3 hari. Kita ulangi 3 hari berturut-turut. Itu cara termudah. Biarkan ayam bersin-bersin, itu akan mempercepat penyembuhan. Oke, terima kasih. Itu cara yang pertama. Untuk cara yang kedua kita next video.